Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand? Si May go. May. Iwan. Si Carlo. Si Carlo na eh. Ano yung kay George? Saan tayo nagkataras to? Ako, isay ko. Isay ko. Isay ko. Isay ko. Isay ako, isay. Isay ako. Pag nag-aaral siya, katubok ko. Papataragilig lang siya. Ayan, pinapasapos ko. Sa grado na kalaro na siya kayo. Si June. Ayan, nauuli sa namin. Dali. Luwas na dila. Luwas dila. Si Dila. Gusto ko mailing si Dila. Sige daw. Angka daw. Dali. Ngiti daw, ngiti. Si Dila. Kaya na. Luwas. Yung kanus, oy. Ara ka na. Luwas, Dila. Luwas. Dila. Gusto ko luwas. Sige daw. Gam. Dila, Sige daw, luwas, Dila. Mano ka? Abante ka? Maabante ka? Abante? Sige daw. Abante. Sige daw. Sige, abante na. Ngiti daw ikaw, ngiti. Ngiti daw agam ko. Ngiti daw. Ngiti daw. Ngiti. Shh, gom. Ngiti. Shh. Ngiti daw, ngiti. Uy. Ikaulay na siya. Iyo. Tas tubig nonoy. Pagtsagaan ka ate. Isang ulay mag-agan duwa. Dangat na yan. Oxygen yan. Diyan yung nagtatapang paghangos mo. May tundag mo eh. Tutulikan mo yan ulit. Pag di nagpulos i-pump mo. Diretso yan. Halong-halong yung gatas. Diretso lang.
Alam mo, ito ano siya magaya-gayahon. Taas, kamot, taas. Pataas mo ang kamot. Dahil na talaga yan, dahil na yan. Eng, tig-therapy yan. Amaray. Tinerapi pala. Maray man. Maray na tig-therapy. Sige, sanang torog. Punasan mo na